Yo, what's up guys, kembali lagi bersama saya di Jenny Pratama. Oke, kembali lagi bersama saya. Sebelum saya unboxing, jangan lupa klik like, subscribe, dan share ke teman-teman kalian supaya channel saya bisa lebih berkembang. Amin ya robbal alamin. Oke, kali ini saya akan unboxing keyboard gaming yang bernama Vortex Series VX7 RGB Mechanical Keyboard. Ini saya beli dari Shopee dengan harga 390.000. Linknya ada di deskripsi kalau Anda mau beli. Oke, kita langsung saja unboxing barangnya. Ini dia. Nah, ini barangnya, yaitu Vortex Series VX7 RGB Mechanical Keyboard. Sebelum saya buka, jangan lupa klik like, subscribe, dan share ke teman-teman kalian. Jangan lupa komen jika saya punya kritik dan saran. Oke, langsung saja kita buka. Ini VX7 RGB Mechanical Keyboard. Ini dia, langsung kita buka saja. Wow, ini adalah warna putih dan ada dua, yaitu warna hitam dan warna putih. Nah, ini dan switchnya ini switch blue, dan nanti kita akan tunjukkan gimana suaranya switch blue. Nah, ini. Maaf. Oke, langsung saja saya buka. Ini dia. Nah, ini dengan harga 390.000 udah bisa membeli seperti sebagus ini. Sebentar, fokus. Nah, udah bisa sebagus ini. Ya, lumayan buat gaming ya. Oke, ini warnanya hitam yang bagus sih. Ini bukan punya saya, punya teman saya minjem. Ini switchnya, ini gini nih suaranya. Nah, seperti itu. Oke ya, seperti itu suaranya. Nanti saya akan coba masukkan ke komputer saya, lalu gimana RGB-nya nanti saya itu ya. Oke, saya akan coba nyalakan. Wow, bagus sekali ya.
dia suaranya, cukup enak. Ini adalah mechanical keyboard. Sebentar, saya ambil dulu ininya ke belakang kan. Kita akan review. Lihat, ada of Switzerland dan RGB nih. Ada RGB black dan full RGB. Nah, full RGB rap software NK12 program turn off. Di belakangnya ada, nah kira-kira kalau nyala seperti ini ya. Dan ini gak tahu apa, saya nggak ngerti, dan di sini nggak tahu ada apa. Oke, segitu saja yang dapat saya unboxing. Jangan lupa like, subscribe, dan share ke teman-teman kalian kalau supaya channel saya lebih maju lagi dan berkembang. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.